Ne postoji prevelika cena. Nema grozote kojoj nisam ravan. Za nju uradit ću baš sve. Čeka me na kraju magle, moja kraljica, moja ljubav, moje tamno slomljeno srce. Bili smo predivni, nekada pre. Sećam se kako je tonula u vodu. A onda... Ne, Isolde, nisam video sebe u tvojim očima. Zašto, Isolde? Zašto kriješ svoje lice od mene? Boli me, moje srce. Toliko me boli. Isolde je nestala, ali ja ostajem. I onda ljubav beše najveći greh od svih. U svetu bez ljubavi smrt je beznačajna. Postavih sebe na ovaj slomljeni tron, čekajući da se vrati. Mrtvima nema odmora dok ponovo ne postanem potpun. Mrzite me ako vam je volja, dok mi se ne vrati u naručje. Svet će preplaviti užas. Osjećam kako me zove. Viego, spasi me. Užasavanje ne može prestati. Ne još. Ti bi me zaustavio. Bedo, pašćeš pod moj mač. Težina ovog trenutka je mnogo više od tebe. Bedna štetočino. Zašto se boriš? Nema moći koja me može zaustaviti. Kamaveja je odavno postala samo prašina. Avaj u njenim ruševinama. Naši tronovi čekaju. Isolde, zašto?